Omwa otandindile kengo katakapula kena kotikalimo choka video haka anyengwe ko hapu dhilimuko ya lundululwe kudho. Ngoye umupombepo yoye opo atongolole nokuuva ko elalakano ndyoka wemnunina nosho oshiguna kugwanithwa shoka ngoye wemupa onga omuntu goye. Ngaashi tweshiholelelwa momuuvitho nopolo 12 katono 13 sigo 14 kutya ekota lyashihe shuuvika olyo ndika. Tila Kalunga ngo udhiginine iipango ye oshoka aantu ayehe osho yena okuninga. Ondiholera ongelo Kalunga lyonena ondilonga chochinji kombinga wachikethahangano cha Kalunga. Eheno nekulu ochikethahangano sha Kalunga oshiipango 10 ya Kalunga iipango 10 mombibeli oyo ashike ohapu dhoka dhanyolwa komwaye mwene Deuteronomio nopolo 10 sigo 13. Ano mbata ati chimwe chomiipango 10 ya Kalunga kachino chilongo taya sheke tate Kalunga oshoka itatusukumwe no hapuye nanduike. Ocho tate, aantu enji monena kayewete kutya oshikethahangano sha Kalunga anu iipango 10 ya tate Kalunga oyo yasimana. Otatu lombula muyelema nopolo 11 katono 3 kutya ngeli ogwanitha po iipango 10 ya tate Kalunga neno ngo wathingwa. Ashika aantu monena tayi lombole kutya iipango ya tate Kalunga kayina ochilonga. Kuchikucho echikutha peni. Kalunga okwetu vanekela kuchita kateya po shikethahangano she nenga alundulule shoke eshipopya. Lesho mapisalomi omuntu polo 39 okatono 34. Iipango ya Kalunga tayi kala sigo alushe. One kuli wa manilonga oye. No tate kayali ilongo inji. Ewa. Tatondala tutsikile no hapu dhetu. Dhito atu popi mahauto shitazi kongereka kombinga washikethahangano sha Kalunga. Kahewa ganje umo kwa italombole nje kutya tate Kalunga kwetu po chikethahangano chipe. Ocholela. Sho ajewishi yate oshikethahangano sha Kalunga, Kalunga kwaninga oshikethahangano chipe na aantu ye. Shikita chiti kutya Kalunga kwashanagula po iipango ye. Ano nani otachiti ngini Kalunga aninga oshikethahangano chipe na aantu ye. Okwagandja iipango yimwe nengo chalo kutya ngini. Mahebeli nopolo 8 katono 3 sigo 10 omwapopi ochipango shiko chipe. Oshikethahangano sha Kalunga oshipe osho shipu. Iipango 10 ya Kalunga oyashangelwa momitima nomomadhiladhilo getu. Oyenjo ohate chipango shatumbulwa mo Ahebeli nopolo 8 katono 3 sigo 10 ocho ochayoloka ko kiipango yometestamente ekulu. Na ochipango shika oshipe inachikwatela mu esiku lyesapati. Ihe ohapu dha Ahebeli odha kuthwa metestamente ekulu okuzilila mu Yeremia onopolo 31 okatono 31 sigo 33. Nashiko chakoleke kutya iipango yometestamente ekulu oyafaathana na mbyoka yometestamente epe mwakwatela oshipango shesapati inayilunduluka nando. Magala janopolo 3 katono 29 otwalombula kutya Akriste yoshili oyo mboka taya gwanitha iipango 10 ya Kalunga oyo oluvalo lwa Israeli monena oyo egumbo lya Israeli. Esapati olwedhidhiliko pokati ka Kalunga naantu ye lesha mu Exodus nopolo 31 okatono 13 sigo 18. Shiko cha elithila nje nokuulukila nje kutya Akriste ayehe mboka haya gwanitha iipango oyo Aisraeli monena. Esapati italishulu okukala edhidhiliko pokati ka Kalunga naantu ye nando omevi epe ndoka inashita natango. Daluka ocho ngao. Ocho nekulu lyanje. Anu ajewishi halo antu ya Kalunga monena. Yesu zokwechulika mu Mateo sonopolo 23 okatono 37 sigo 38 okwalombole wa ajewishi je mu Matthew onopolo 21 okatono 43. Mboka hayimi imati mbyoka yapumbiwa monena oyo chigwana chantu shoka achigwanitha iipango 10 ya tate Kalunga aishe mwakwatelo esiku lyesapati. Dhindhilika mu Mateo sonopolo 19 okatono 14 sigo 17 sho Yesus ayamukula omuntu ngoka empula kutya ochikeno kuninga opo ahupithwe. Yesus okwati opo uhupithwe ouna okugwanitha iipango opo kukeelele okukala nomalimbelo kutya iipango bitapupe oyini okwakutha miipango 10 ngaashi eitumbula monopolo alandulako. Nani otili chaniko chipongo kulombola antu kutya iipango ya Kalunga kayina ochilonga monena na inapumbo kulyapulo lyomaka esiku lyesapati lyo chipango chitine. Mboka taye chiningi oyo ihakanwa yifunja ya Popa omupapa wa Katolika okulundulula iipango ya Kalunga na otayi ilongele ekano okuninga shila tayi tedhulula. Nekulu lyanje oyenji mboka yadhinya esapati na mboka taya kakana oyo mboka tayi kusana kutya oyo Akriste no yavalulwa. Ngele tatu dhimbulukwa nawa ulunde okuyona chimwe chomiipango ya Kalunga. Mboka yavalulwa ihaya yono nando chimwe chomiipango ya Kalunga. Mboka yavalulwa oyo mboka haya yapula olyomakaya esiku lyesapati. Okuvalulwa kwapopiwa mu Yohane 5 katono 9 otakumonika tu kwafa itashishiwa. Eheno oshoka itatuvulu okushininga koonkondo dhetu yeni otso twapumbiweni ekwatho lya Kalunga opo tuvule okugwanitha iipango mbika.
ano niitya yimwe otatu ti okugwanitha iipango aisho omulongo ya Kalunga. Ngele shiko osho twahala lela nomitima dhetu adhishe notatu igandja ku Kalunga, nena oye totupe oonkondo okusinda uulunde auhe nokugwanitha iipango ya aishe. Oye otaningi ngaashi uvaneka mu Ezekiel 36:27. Atishe tochilombwelwa chikoleka tango nohapu ya tate Kalunga opo uchiiteele. Tangi sho watala okavideo ketu, elalakano lyetu okukunanenapo tate Kalunga kaishi okukuuvitha nayi. Omwa otandi kugalika nopo wakukutika omutima dhaantu yoye mboka ya pulakena okavideo hano sigo keshuulilo, ashike ya nengeneka ngoye ya ningi ya landula ondjila yoye nena no sigo alushe amen.